Netum Rongkep arat atum aphan ke electric hydro project ta nangne lapen reserve forest ta nangparlo ponlongle. Tum ke la non dak kedo prong Rongkep arat atum abang ke nelitum ke laso project ta nangne, ako forest ta nangne nelitum. Lasonsi Salavar area along Birbhum pen lang kangtang Rongkep arat atum chingrumsi Lochinlangso alangroi along hydroelectric power project nangpi longle pusi pherangke athengno Karbi Anglong Autonomous Council aphan lamthe pachini. Rongkep arat atum labangso arong atum aphan reserve forest arlo palutji aphan forest atum bor-i-o bonsitame padut longle puta alanglitum chingki chethan lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan than pachini pon. Aphrangsi dak nelitum Birbhum Lochinlangso area an media korte atum aphan tame apor ateng ke nelitum nangchopathek apot nanglitum nangchetong thek pon nanglitum aphan tame akero piparpiklo. Lasi pini kopi pusi nelitum pherangke atum aphan chong nangkok mate press meet ingni nangkok ma pu alamthe abang ke lahelo, athe pa pipon ma pulo tangte dak nelitum Birbhum to lang kangtang an non kevangjilang arni pen kedamtang an tame forest nangkeparlo aphan bor-i-olo. Lapen adunthu abang ke dak Lochinlangso along hydro project labangso nangkebiji pu. Lasi nelitum Rongkep Rongkre isi arat chingrumsi labangso hydro project lapen forest reserve abang ke nangpibi longlelo pu labangso aphuthak pensi pini kadokave rat Rongkep chingrumsi nanglitum media hoi aphan ta nangchopha ponlo lapen kadokave Rongkep againgbura sami nelitum along nangchetongdun-iklo. Anke nanglitum laso area along mate nang Itum kachesong abang ke ingtontelo, kali putangte ladak hydro project ke netum adim nangbi longle. Media korte aphan nangchohanglo lasi itum akaprek step tame nelitum dengpon nangkok pu kachesong abang ke ingtontelo. Kali netum abang ladak abang ke labangso hydro project abang ke nangbi longle. Athe ladak netum longle kanahok thetan. Athe ladak 1395 bighas abang ke alangtum kaparlo pon do, lapu pulote 1395 bighas along ke netum ko-anlo kanahokji. Lasi lake ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chini longle koson an pensi ilitum kanahok dam ma ladak. Lasi netum abang ke labang ekroi thekthelo pusi ladak arat atum abang ke ningje ponlo. Kona homosti si. Lapen lang kangtang Rongkep arat atum chingrumdet pen aphi Lochinlangso alangroi along hydroelectric power bi longle pu chepathikdet pen aphi lapen labangso arong arat atum aphan reserve forest keparloji pu kachesong bom along Karbi Anglong Autonomous Council kachiri atum pisi puji, akehai Doctor Tuliram Ronghang pisi puji. Alanglitum kaningje pon ateng putangte hydroelectric power tong kethema, kate Karbi arat atum si kethema pusi ke-ongdung cheroktok arat atum ningje pon. News Desk Report, DY365 Karbi Live. Sami nelitum Rongkep arat sami nelitum isi resolution ta nelitum che-en do lapen nelitum la Rongkep arat Rongkre isi arat sami nelitum along la ari dak sami nelitum chipi pon-etlo kachesong ya kangthurji aphan nelitum along la anta approve do. Lapen isi hini abang ke alanglitum council asor chematha nangji abang ke lalo nelitum dak det lapu kali. Ilitum Karbi Anglong along penang an alongle kanahok dun do, penang an kasiksak dun do. Karbi Langpi Hydro Project along sami non het jong name hur chodurlo. Lason lagi Sainik School along name dak Ronghan along sami, Inghan Aphuli along name dak ta hur chodurlo. Lason lagi solar project along hur chodurlo. Lapuson along tin alanglitum jongsi mo pen pu alangliphan chosang pu bong si api apo atum jongsi abodnam chepahingno dak koda osomar atum kosonlo. Labang ke council asor chematha peme nangji. Lahin neli kipu abang ke MP Amarsing Tisso sami dak Singhason arat, Singhason angkang, lapen dak Langhin homosti sami, MAC atum sami lapen MLA Bidya Sing Engleng sami alangli chini nangji dak. Komat atum si kedo ma alangtum chinivek nangji. Athe Karbi atum si kedo, Inglong aso si kedo, latum aphan tung thu phun, latum aphan konane toirup pate konasi dam alang. Lalo pulo tangte alanglitum si council asor si directly abang ke alanglitum tangka mahai Ambani, Adani atum aphan longle chojor derlo pusi nelitum abang jong derlo. Ladak arat do-an sitame. Alanglitum company aphan longle kejor, aphong aphong longle jorlo, non ta ladak ta nelitum alongle ichet ret lapen nelitum alongle kethe kota kali. Rongni rongthom rongpho rongthrok pen alongle ta chip radim si ako nangjor pithulang bonte lake Karbi aphan kache-oinai pusi nelitum pen jongnam nangkok pu council asor aphan ta. Lasi nelitum along rong asar tame penang an do, alanglitum sami Rongkep arong asar sami do-erlo. Alanglitum sami kopine rong asar atum sami chepaklang do pulo tangte alanglitum sami lam chethan tame ila ilitum kesung ipho alam ke.